さてウェス・アンダーソン監督、今日は本当にウェス・アンダーソン監督のファンの方がたくさんここに来てるわけなんですけれども、監督からこの日本のファンの皆さんにメッセージをご用意したというふうに伺っております。Oh, I see. Okay, yes, I have prepared a speech. I'm going to do my best, but I may mispronounce a large number of words. So I hope you'll understand, but I'll do my best. はい、スピーチを用意いたしました。それでとても一生懸命練習したんですけども、日本語なかなか発音が難しくて変な発音になってしまうかもしれません。その際はどうぞ皆さんご容赦くださいませ。監督本当に練習してらっしゃったんです。ですからどうぞ皆さん聞いてください。But most of it's in English anyway. So. でも大半は英語なので大丈夫です。Sometime in 2012, I had a very vague idea for a story set on a garbage dump about a pack of dogs and the little boy who goes to save them. 2012年の頃でした。私は一つのアイデアが浮かんだんです。それは、何頭かの犬がゴミの島に置き去りにされて、その犬たちを助けに、その島に行く男の子、そういった物語を僕は思い描きました。But the thing I asked myself and my co-writers at the beginning of this, which changed our lives completely for the next 6 years. そしてその時にですね、私の今回一緒に脚本書いたりコラボレーター何人かいるんですけども、彼らと一つの質問を自分たちに投げかけました。その質問とは、Kurosawa-san nala dosulu daroka? という質問だったそうです。How would Kurosawa do it? I owe a great debt to a number of collaborators who I'd like to name now. そして、その他に大変お世話になったコラボレーションを一緒にしてくださった方々がいます。野村訓市, say hi. Jeremy Dawson, say hi. これはプロデューサーのジェレミー・ドーソンさんです。コーユー・ランキン. Jeff Goldblum, say hi. Hi. Hello. Andy Gent. アンディ・ジェントさんは全部パペットを制作なさった方々です。1100体です。Narikawa Chinami, say hi. Ishikawa Ayumi. Ayumi, are you here? Yes, she says hi. Natsuki Mali. はい。Here she is. Ito Akira. Hi. Murakami Nijiro. はい。Thank you. Is Yoji here? Oh, okay. I would say Noda Yojiro, but he is not here at the moment. 野田洋次郎さんの名前も言いたいですけど、残念ながら今日は出席していらっしゃいません。Ikeda Eliza. はい。And also, Watanabe Ken is not here tonight too, but we thank him as well. 渡辺健さんも今回ちょっと日本にいらっしゃらないですけれども、心からお礼を申し上げたいと思います。But I owe at least as great a debt to our masters and inspirations for this film, who I'd like to name some of those. そしてこの方々の他にですね、僕はかねがねずっと素晴らしいアーティスト、巨匠と言われる方々からインスピレーションを受けました。その方々にも心からお礼を申し上げたいと思います。Otomo Katsuhiro is here and who did a wonderful work for us. I'd like to thank him. 実は大友克弘さん、今日いらっしゃっていらっしゃいます。そして素晴らしいポスターも作ってくださいました。ありがとうございます。Other masters, Miyazaki Hayao, we thank Takahata Isao, who we think of now and love. やっぱり功さん、高畑監督のことも自分は心に深く刻んでおります。Anno Hideaki, who we love. Imamura Shohei, Kitano Takeshi. These are all our inspirations. Nakade Tatsuya,
Mifune Toshiro, who you will see has a significant place in this group. Shimura Takashi, Kagawa Kyoko. Also, from a much earlier time, the ukiyo-e artist Hokusai and Hiroshige, who were a great inspiration to us throughout this film. The composer Hayasaka Fumio, and of course Kurosawa Akira. This movie takes place in a miniature version of a foreigner's fantasy of an imaginary prefecture. この物語の舞台となっているのは、外国人である私の、思い描いた、想像した、もう理想郷といいますか、そういった県、プリフェクチャーですね、ウニ県という場所なんですけれども、そこです。But from the very beginning of the project, I have been hoping and aspiring and looking forward to showing the movie here to you in Tokyo, Japan. そしてこの映画に制作を始めた初日から僕が思いが描いてたのは日本に来て、そして日本の観客にこの映画を見ていただくことでした。そしてその日を大変楽しみにしていました。ということは今日のこの日です。And I am very honored to be received by you tonight with all my friends and collaborators, and I thank you very, very much for being here. そして今日この場で、一緒に作ったこの方々と一緒にこの壇上で皆様方をお迎えすること、そしてこれからご覧いただける映画をご覧いただけることを大変嬉しく思います。本当に今日はありがとうございます。どうもありがとうございました。まさにこの作品には日本映画の愛とね、日本の芸術に立つ愛がいっぱい詰まってます。ありがとうございました。